Hiti FM, the best vibes. Terā, vairama maitaʻi faʻahaʻamanaʻo atu ra ia tātou i rāua nei, tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa nō Vaitavarere, i roto hoʻi i te tahi faʻanahoraʻa i faʻanahohia mai e te ʻoire, tō tātou tāvana ʻoire, Simplice Olisson, e tae noa atu i te mau mero tāpura ʻoire, tei tae atoʻa mai i ʻō nei, nō teie hoʻi faʻanahoraʻa haʻamanaʻoraʻa i tō tātou tāvana ia Roni Tumahaʻi. Tāvana, e aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō teie faʻanahoraʻa i ravehia i teie mahana? ʻAita, manaʻo huru taʻa ʻē riʻi hoʻi, nō te mea faʻanahoraʻa taʻa ʻē roa teie i faʻanahohia mai. Faʻanahoraʻa ʻutuāfare ra, ā? Nā reira tātou i parau nō te, ʻua haere mai te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻo Teivata e tae noa atu i te mau feiā rave ʻohipa, ʻāpitihia mai, ʻua faʻaoti i te mau mero o te ʻutuāfare o tāvana, haere mai i ʻō nei, i niʻa i te meremā nei, nō te tahi ʻōroʻa, ʻōroʻa hau noa, hoa noa i roto ia mātou, nō te haʻamanaʻoraʻa i tō tātou tāvana ʻo tei moʻe atu, ʻa tahi matahiti i teie nei. ʻAita teie faʻanahoraʻa i ʻōpuahia e faʻarahi roa, nō te mea, tei roto noa te hōʻē faʻanahoraʻa ʻutuāfare nā reira tātou i te parau. Nō reira, ʻoaʻoa nei tāʻu, nō te mea ʻua tae mai, ʻua tupu te ʻohipa nā roto i te hau, e ʻo tāʻu ia e manaʻo e tano hoʻi e ravehia mai te, nō te mea te tāvana tō tātou e ʻite hoʻi e moʻehia ia tātou. Nō reira, te faʻanahoraʻa taʻa ʻē teie, i teie pō ra, nā te huiraʻatira ia te tahi faʻanahoraʻa pureraʻa nā tātou, haʻamanaʻoraʻa i tō tātou tāvana, e faʻatupuhia i te fare ʻoire. I reira rā, nehenehe ia tātou te huiraʻatira e haere mai i roto i te reira ʻōroʻa pureraʻa, tae noa atu te tahi taime i haʻamanaʻo i tō tātou tāvana nā roto i te reo hīmene. Nō reira, ʻo nā ʻō au e pauroa i ʻāpiti mai i te mea, i teie nei avatea, ʻua ʻoaʻoa maitaʻi, ʻua tei roto te hau i roto i te ʻāʻau. ʻA tahi matahiti tō tātou tāvana Roni i te moʻeraʻa ia tātou, teie hoʻi taiʻo mahana 26 nō te ʻātete. E terā rā, tē vai ra te mau tāpura ʻohipa ʻua ravehia mai e ana i tōna ra tau, i muri mai ʻua moʻe ʻōna. ʻAita rā te mau tāpura ʻohipa i vaiihohia, ʻua ʻāpeʻe noa mai ʻoe i te mau tāpura ʻohipa i faʻanahohia mai e te tāvana Roni. ʻOia mau, ʻa tahi matahiti, ʻua moʻe tāʻue tō tātou tāvana, ʻua vaiiho mai ʻoia ia tātou i roto i te hepohepo. I roto rā i te mau ʻohipa o tāna i rave mai, ʻua faʻaʻite mai ʻoia ia tātou i te ʻaveiʻa, te tano e rave nō tō tātou ʻoire. Nō reira, ʻua rave hoʻi te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te mau tāpura ʻohipa e tae roa mai i teie taime. ʻO tāʻu ia e ʻoaʻoa nei i te arataʻiraʻa i te mau tāpura ʻohipa, ʻia au i te tururaʻa te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻIa au i te mau mea i tārenahia mai e tō tātou tāvana. I reira noa tātou, faʻaoti tātou i teie mau ʻohipa i tae roa atu i te hopeʻa o teie matahiti i mua nei, faʻaʻāpīhia atu ai te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, hiʻo atu ai tātou e nā vai ia e amo atu i tō tātou ʻoire i mua mai. Nō reira, manaʻo poroʻi teie i tō tātou huiraʻatira e haere mai, ʻāmui mai tātou i teie avatea, manaʻo te ʻōroʻa te reira nō tātou, nō te haʻamanaʻoraʻa i tō tātou tāvana. Māuruuru tāvana. Māuruuru. Hiti FM, the best vibes.